OK then, without further ado, should we bring him down those steps? Absolutely. Dead of it in, Gary. So dainty. I moved lightly for a big man. Croeso ato ni. Wish you were help. Ti'n iawn? Iawn ydw, very good. Da iawn. Good, Achan. Good half. Wel, wedi bod Dan Do rhan fwy o'r amser. Ond fe? Ie. Nawr, dwi eisiau siarad am ffilmiau achos fi'n caru ffilmiau. Pa fath o ffilmiau wyt ti'n hoffi, Gary? Bach o bopeth. Ond yn benna, ffilmiau arswyd. Arswyd, scary. OK. Ffilmiau, wastad wedi caru ffilmiau arswyd. Ffilmiau gangster Yeah. a ffilmiau cowboy. Blokey films? Yeah. We've made lot of chick flicks. O, dwi'n hoffi chick flicks. O, ti'n hoffi chick flicks? Yndw. Wel, OK. Ond fe. Os hoff ffilm gyda ti? Wi yn gweithio bobl, fy hoff ffilm erioed yw It's a Wonderful Life. Ond allu di ond gwylio fe adeg nadolig. Sy'n pwynt gwylio fe ganol haf. Ond mae honna wastad, a mae'n neud i fi llefen bob tro i'n gwylio fe. A pwy ydy dy hoff actor neu actores? Wi yn licio Tom Hardy fel actor. Mae Tom yn dda. Mae presenoldeb. Yn Warrior yn bendigedig. Ffantastig, yna. Ffantastig. Mae yna, mae Bronson yn berfformiad rhyfeddol gyda fe hefyd. So, mae Tom Hardy, fi'n credu, ni'n actorion mwyaf cyffroes, falle ni wedi cael ym Mhrydain ers blynyddoedd. Ond ti wedi cyfarfod Clint Eastwood, yn do? Do. Sut brofiad oedd hynny? What kind of experience was that? Clint Eastwood, ie. Wel, fel arfer, wi ddim yn fringo eiriau, wi'n siarad lot. A cwrdd Clint Eastwood, o'n i just methu gweud gair i ddechrau. A wedyn ar ôl ni, oedd e just fel a ysgwyll llawd, the man with no name. Wan ta, stand-up. Ie. Pam wyt ti'n mwynhau wneud stand-up? O bosib, hwn yw pam wyt ti'n mwyaf onest. Ac fel arfer, wyt ti'n neud rhaglen dyledu, a mae hwnna'n cael ei olygu, a mae darnau'n cael ei dorri allan. Le ar lwyfan yn neud stand-up, just ti, a ti'n cael gweud beth sydd ar dy feddwl di. A fi'n credu na beth sy'n apelio. Aha, diolch yn hawdd o'n ac di? Ti'n mo pawb yn gallu neud e. Dibynnu ar y gynulleidfa, depends on the audience, I suppose, yn dweud stand-up. Ie, na'r un peth, bob noswaith chi'n neud stand-up, i chi'n gwybod pwy fath o gynulleidfa fi gyda chi. Weithiau, maen nhw'n hyfryd ar y degau, maen nhw'n gallu fod yn eitha heriol, fi'n credu o'r term, bit of a challenge. Ie, beth ydy dy hoff joke Cymraeg? O, mae'n bnawn di sil, cofio. Bnawn di sil. A na i glynhau lan e fi. Be chi'n galw boi o Jamaica sy'n siarad nonsens o'r amser? Dwi ddim yn gwybod. Bob Mali Awyr. Bob Mali Awyr. Wedi clynhau honna i chi hefyd. Da iawn, da iawn. Sut wyt ti'n mynd ati i ysgrifennu nofel a teitl? Wyt ti'n cofio'r teitl, Matt? The onion something, isn't it? The onion bag. The onion bag. Ie, sach. Sac. Winwns. Wel, wi wedi cymryd e o onion bag. A mae onion bag yw'r term am rhwyd pêl-droed. Nofel yw i am tîm pêl-drod gweitha Gorllewin Cymru, sydd yn ceflogi witch doctor o Nigeria i helpu nhw ennill y tymor i ddod. Ie, wyt ti'n mwynhau pêl-droed dy hunan? Ydw. Ti'n chwarae pêl-droed? Drycha fi. Dim ond ar yr Xbox. Ie, shot stopper yn ffrednol. Be sy'n nesaf i Gary Slinica? Wel, mis Hydref, mae Daniel Glyn, Tudur Owen a fi yn recordio tair sioe fel showcase stand-up yn y Glee Club yng Nghaerdydd i gael ei darlledu ar Esbyrrec diwedd y flwyddyn. A wedyn gobeithio blwyddyn nesaf fyddwn ni'n gallu mynd mas to, achos gynharach lenni fi o'n i'n Canada. O flaen Cymdeithas Gymraeg Toronto yn ei stand-up. Ni'n nabod ti'n hoffi ffilmio a comedi a llyfr a ysgrifennu ffilmiau. Ti'n hoffi quiz bach? Ydw, ie. Ti eisiau quiz? Os oes rhaid, gwan e. Ie? Iawn, oce. Gyda quiz bach, cariad. Come on, have you got the quiz? Quiz gwenyn geirfa. Rwy'n ta, beth sy'n rhaid i ti wneud ydy cyfieithu cymaint o eiriau o'r Saesneg i'r Gymraeg mewn 20 eiliad. Oce, iawn. Right then, Gary, ti'n barod? Pob look. Iawn, diolch. Oce, spectol, ti? Spectol, ie. Oce, nawr te. 1, 2, 3, count me off, director. Cyfarwyddwr. Production. Cynhyrchiad. Budget. Cyllideb. Stars. Ser. To present. I gyflwyno. Comedian. Fi. Computer. Cyfrifiadur. Keyboard. Allweddell ai rhywbeth. Internet. Tinternet, rhyngrwyd.
Oh, time's up. Oh, dyna ni. Dyna ni. Time's up. Okay, so they're adjudicating right now, and we're gonna. Okay. Well, they do that. So I'm gonna bring the B out again. What do we call it? Y wenynen eirfa. That's fantastic. Dere fan hyn, cariad. Dyna ni. Edrych yn hapus, yma. Mae'n edrych yn hapus. Ti'n iawn? Ti'n iawn? Okay. Nawr te. But Gary, right then, Ar sgôr. Ar y sgôr. Now, Gary yn dop of the leaderboard gyda 9 pint. 9 points. 9 points. Da iawn. Can I just do something? Just one thing. Can I just do this? Can I just draw... No, come here. No, I want to do a little tap. Oh, Here we are. bechod. Look at that. Now, ti'n edrych yn bet. Iawn. Hyfryd iawn. Diolch yn fawr, cariad. Now, scoot. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Every house should have one. Gwych. I think, gwych. Diolch yn fawr. Croeso. Diolch yn fawr iawn. Da iawn ti. 9 points. 9 Fantastic. points, ie. Top of the leaderboard. Brilliant stuff. Amser rwan am geiriau croes, words with an opposite meaning, a'r geiriau yr wythnos yma ydy chwerthin, ha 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 ha, Okay. a crio, llefen, crio. Chwerthin, crio. Now, chwerthin, we do a lot of that on the set of Hub, of We course, do. every dydd Sul, and crio is crying, isn't it? It is. Yes. We might be doing a lot of that. We'll be doing a lot of that this time. Dyma Wyn Evans.